dýrum á Íslandi stórt efni ég kannski ekki að tala mikið einstaka veirur en svona bara hverju staða þekkingar og ég ætla ekki svona kannski líka bara fjalla þessum hvað veirur þetta náttúrulega ég ætla að byrja kannski á þetta svona á þessari mynd, þetta hérna ráðundarsmási og mynd úr hitasótt þar á hrossi, að saur þannig veira sem hefur aldrei verið líst í hrossum þetta kallisvera og það ekki til þeir fyrir að tólum þá og þetta var, við mátum, þetta var svo fátítt að sjá þetta við mátum þetta ekki sem orsök hitasóttarinnar það svona bara til þess að móta mig fannum við vitum ekki hvað þetta að gera en örugglega einhver skildu en veirur eru smæstu lífverur sem við smitefni sem við þekkjum það ekki lífverur og það eru sem 20-300 nanometrar og það til náttúrulega stærri form og þetta náttúrulega gríðarlega fjölbreyttur hópar þetta náttúrulega eins og kannski sníkjutýrin þetta náttúrulega svo rosalega margbreytileg og það eins með veiruna veira ekki bara sama og veira þegar við verðum að tala það bara svona, sem einhvern svona hóp á smitefnum en þau eru alveg óbóðslega mismunandi og við reynum að flokka þessar veirur eftir geðerðaefnisins eru það DNA eða RNA eru það tvístrengja eða innstrengja eru það jákvætt eða neikvætt RNA sem sé að nota þess að því að strax hérna yfir í prótein RNA svo flokkum það eftir stærð og útliti gerð prótensýrsli sem verður fyrir utan erðaefnið eru þau með kápu ekki sem er yfirleitt af frumuhinnunni og svona myndið frumuhinna og síðan það sem með þessar veirur að það þurfa að komast inn í frumunar og nýta sér efnaferli frumunar til þess að fjölga sér utan hýsilfrumunar þá verður engin fjölgun og það síðan alveg gríðarlegu munur á þessum veirum hvað að harðgerða þegar það eru fyrir utan hvað með tilliti til þess að halda smithæfni sinni og síðan það ekki til eitt einstakt próf fyrir veirum við getum ekki bara að leita að veirum og setja á einhverja skála eins og bakteríólogarnir að gera sko. Við þurfum að hafa það ekki loftfyrð og svo hins einnöndum en það þarf alveg sérstak próf fyrir hverja veiru og við þurfum að vita af hverju við ættum að fara að leita annars finnum við ekki neitt en upprunni veiran er nokkuð óljós það nokkra hugmyndir hvernig þar hafa orðið til ein hugmynd svo að þetta hafa verið sníklar sem voru á fyrstu frumugerðunum í upphafi lífsins og síðan þróuðust þarna þeim og verður einfaldari. Kannski frumulíffari eða hlutar erfðaefni sem fruman hefur mist stjórn yfir, stjórn á. Þeir eru svo önnur einkenningin að verðin að þróast út frá innafrumubakteríum, þessi bara innafrumubakteríum sem hafa einfaldað sig. Eða þá að verðin að hafi þróast út frá plasmíðum, bakteríuplasmíðum eða erfðaefnisplasmíðum einhverjum og stökklum. En menn það nokkuð sammála það að veirur eiga sér engan einn uppruna. Það ábyggilega sprottnað bara upp á margvíslegum stöðum. Og þær hafa þróað fyllt lífverum frá upphafi lífsins og haft áhrif á þróun lífsins á jörðinni með beinum áhrifum á erfðaefni. Margar veirur þær hafa fullt að veiru rusli í okkur, erfðaefni veirum, í erfðaefni okkar og dýra og síðan náttúrulega smitfarartar sem hafa náttúrulega áhrif á einstök dýr náttúrulega og stofnar þurrkast út og þá koma aðri stofnar sem eiga þá betra spil og það er líklegt og þó að þessi ég rannsakað til fulls þá er náttúrulega líklegt að alla lífverur sem séu veirusmitaðir eða geti smitast af einhverjum fjölda af veirum nú En hvernig smitast dýrin? Það misjætt eftir verugjörnum hvernig aða smitleiðin er. Smit getur verið beint frá dýri til dýrs eða óbeint þá með vatni, fóður í matvælum eða faratækjum eða hvað nú er. Og veirur það smitast með því spendir eftir tveim mismöndir leiðum. Við tölum lárétt smit, horisontal smit, það smit húð til dæmis það. Við bit eða stungu liðdýrs, sem sé skordýra, sem við köllum vektorsmit.
Og þá þá er þessi einhver skordýr sem berast vitið á milli og oft á tíðum eru þessar veirur að fjölga sér í skordýrinu og þau berast síðan í blóð út í blóð þess sem er stunginn. Og sem að cirka einn fjórða öllum veirum eru vektorborn. Nú síðan er smitum húðið núning eða áverka, það til þess eins og það sé vörtuveirur, það þurfa að komast að basallagi húðarinnar til þess að komast inn í þær frumur og fjölga sér, smitum öndunarveg, smitum meltingarveg, hornhimnaveigans, til dæmis adenoveiran sem kom hér í hross, hún smitast bara í augað og svo tölum við kynfæra, veirur sem smitast við kynmök, venerisk smit og síðan lóðrétt smit sem þá smit frá foreldri til afkvæmis, vanalegast móður, frá móður til afkvæmis og það þá smit sem fylgir sýktum frumum milli kynslóða, til dæmis innlimaða erfðaefni, fyrir í retroverunum. Smit á meðgöngu milli móður og afkvæmis, þá kemst það sér yfir fylgjuna og frá móðurinn og yfir í afkvæmi. Eða, og síðan líka talaðu smit með móðurmjólk. Nú, greiningaraðferðir. Til þess að greininga á veirusmiti þá þarf í flestu tilfellum að notast um mjög sérhæfðar að gera til greininga á veirugjörnum. Við kemum það ekki annað veirur sem hafa greinilega klínisk smitenginni, en þó eru þær til. Og við notum auðvitað klíningin, er þetta undanfarsmit, er þetta skýta eða hvað þetta nú er. Og svo vefja meina fræðileg skoða sem er náttúrulega oft á tíðum þar sem gefur okkur bestu hintin um hvað við eigum að leita, hvaða veirur eru þetta sem er á ferðinni. En klínisk einkenni og saman með vefja meina fræðilegur breytingum, það geta verið svo einkennandi fyrir smit efni, til dæmis eins og í hundafári, hér er hard partisins, það er sérst ekki mikið núna og setni árum, en hér í gamla dag, þá fylgdi þetta yfirleitt alltaf hundafári, sem sé kennandi stemper. Og þetta saman með öðrum einkennum þá nokkuð víst að það er distemper á ferðinni eða hundafári. Nú, síðan getum við reynt að vera með greining á óbeinum verkjum eftir veirusmit, er dýrið með mótefni gegn veirunni, þess að við tilfellum veiru, og þá erum við með sértækar mótefna mælingar, er hækkun á mótefni, og þá er líkt að það sé jákvæð, eða sem sé aktíft smit í gangi í dýrinu, finnum við engin hækkun á mótefnum í gegn einhverju veiru sem við höldum að kannski þetta sé, á okkur pörðum síðum og segir ja nei, þetta er ekki orsakavaldurinn því að það er ekki hækkun á mótefnum því að dýrið er veik. Síðan greining á smitefninu í efnivið frá smituðu dýri, veiruræktun. Við vorum að vita hvaða frumur við ætlum að rækta veirunni því að sumar veirur þær fara bara inn í einhverja, við erum bara sumar veirur eru ekki þetta rækta, við höfum ekki frumukerfi fyrir þær en síðan til þess að eins og hundafárið, við notum vel úr frumur, það er ekki úr hundum, heldur erum þær úr öpum, það eru nýrna frumur úr öpum og á þeim breytingu sem verða í frumunum, þá getur við okkur þeim bara sagt þessa breytingar eru alveg típiskar fyrir hundafára, bara út frá breytingum. Og eins sem eru rótaveirum í apafrumur líka, það sem að þetta er rótaveirum eða rea og náskilt veirum. Síðan Randa Smásjá, hún segir manni kannski þótti meira bara hvað er fjölskyldana, í hvaða fjölskylda er þetta hérna, til þess hundafólksveirum, Randa Smásjá á henni og þá var maður ekkert í vaðum það að þetta er paralyxoveira, svona kápuveira með erfðaefnið eins og það er þarna. Nú síðan eru náttúrulega nýja aðferðina, það eru erðanögnun, PCR, þau eru náttúrulega komna svo gríðalega upplýsingar í gagnabanka um erðaefni og veirum að sem betur fyrir líka. Það eru náttúrulega mikil framþróun í þróun á prófum sem ásótti yfir ekki bara mjög einhver eina típu, þetta eru kannski yfir nokkrar einhver hóp til dæmis. Og síðan við höfum náttúrulega þessa nýju tækni í raðgreiningum sem eru að verða auðveldar og gríðalegt upplýsingar sem er þetta ná þar með heil raðgreining og þar fram eftir götunum í stofnagreiningum. Og þetta eru náttúrulega aðferðir sem eru að ryðja sér mjög til rúms. Nú,
staða veirusýkinga í dýrum á Íslandi það náttúrulega eins og við komið hér inn og við náttúrulega svo sérstök og við erum allir út af þessum landfræðilegu einangrun sem hjá okkur þá erum við laus við mjög marga smitefnum og þá við erum náttúrulega líka og þess vegna náttúrulega hefur bara ráðið náttúrulega lítið innflutningar á lifandi dýrum eftir landnám lítið innflutningar á dýraafurðum sem gátum hugsanlega borðum þessi smit og þessi langi flutningstími gert það verkum líka og svo þegar maður skoðar sko það ekki hér að smita dýrum og sér maður það að þau smitefni sem eru hér svona opinn af þeim eru smitefni sem geta viðhaldi sér í litlum stofnum og í litlum og nei í einangruðum stofnum og þeir eru ekki allir litlir hjá okkur stofnunni en allan og farandusfræðin þannig eins og með sníkjudýrin eins og með herpesana að þú herpesana sem eru hér í hestunum hjá okkur þeir komu með landnámsins en þetta ekki, þetta náttúrulega síbreytilegt auðvitað, ég meina sjúkdósta hvað sem að ræða veirur í mönnum með dýrum breytingum há og við sjáum náttúrulega heimsvísu og sjáum svo til okkar líka hraðari dreifing á veirum með náttúrulega og það sem að koma nýtt inn í að smita með meira yfirleitt veirur einhverjar mjög framandi veirur og það bara vegna þess að okkur að fjölga og það meiri snertir við dýr og stæðstir hlutin að þeim sem þessi súmur, veirur sem að fara yfir menn og síðan á það alþjóðlega áhæðing viðskipta verslunum mikil hlutningur á fólki og fjönaði breytt veru það, veður það langt ná verkfráð, þetta að hluti sem við hann ekki haft áhyggjur af fram að þessu við höfum ekki haft neina verkfráð fyrir veirur en leið og einhverjar flugur, moskító smámi eða skóamíti til dæmis mikla þarf að geta að lifa hérna og þá þurfum við að fara þá þurfum við að taka inn alltaf 25% af veirunum sem vera að úti þegar þurfum við að hugsa um hvað í gangi þegar við sjáum nýja faraldra hér í Gúfi og hverjar eru mögulega leiðin í að smita hinga til lands innflutningur hústýr og erðaefnis þeirra, þetta náttúrulega mjög vel þekktar smitleiðir, það mjög erfitt að halda utan lifandi dýr, til dæmis með tilliti til smitefna og veirana maður getur leita sértækt af veirum í þeim en við missum hann náttúrulega aðalveg hultaðum og náttúrulega glæsilegasta dæmi er náttúrulega karakúlpestirnar hjá okkur maður vissna og sem var náttúrulega óþekktur sjúkdómur í sauðfjöld og klínist heilbrigt fé sem kom en íslenska fé var svona nægt fyrir ferði manna, fatnaður, matvæli, sögmengjum þetta var náttúrulega við ekki bara veirum en þetta er allt sem er búið að vera fjallum hér í dag verkfæri og faratæki hráa dýraafurðir, þetta er búið að vera heitt mál og sannlega getur komið ýmislegt með þeim og svo viltu dýr, farfuglarnir þeir eru náttúrulega, það eru ekki fuglum og að þeir eru örgulega komið hérna með fuglar að veirum með sér við höfum verið að fylgjast með sérstaklega fuglaflensum, það náttúrulega eitthvað leiki og magnað mismandi gerðum af fuglaflensum í fuglum og við erum að fylgjast með farfuglunum upp á það að geta sagt til eitthvað hættilega afbrigði að koma til landsins og þá verðum við viðandi aðgerið þess að verja alli fuglar Leðurblökur, það eru náttúrulega bera hættulegustu veirum sem bara þekkjum, e-bólu, hundaræði, SARS, NÍPA, neymitt og við erum að fá hérna, höfum fengið á síðustu 100 árum, eitthvað 40 og 50 leðurblökur að borstinga til hans og við erum bara nýlega farnir að hafa áhyggjur að skoða hvaða veirur þær mögulega getur verið með sérstaklega þeirra áhyggjur af hérna rafíl. Það sem sé að henda þér. Nú, já, þetta nú góðum og glæra hjá mér og ég bætti þessu við núna. Það bara eitthvað allt þetta að gera. Þetta sem sé mynd sem Ólöf tók af dýrunum sem við erum búin að vera að leggja okkur með veirulókarnir, pappalókarnir og bakterulókarnir og kalmi sérstaklega. Þessi vel þekktur beri að til dæmis hundæði ef hann að koma frá Austurströnd Bandaríkjunum og þá 15% af þeim smitaðir með hérna hundæði 30% af þeim er með móterni gegn hundæði þannig að þetta er bara mjög algeng sýking í þvottabönnum í Ameríku hundafár sem ekki er hérna sannlega getur komið með þeim og við erum búin að finna hérna parvoveiru í þeim
við vitum ekki alveg hvað það núna að segja ekki minkaenteritis sem ekki til staðar hér en þetta getur verið einhver katta eða vonandi bara flottabjarnar því að hann svolítið bundið við þáttabjarnar Nú, skordýrin, það skóarvítillinn, eins og einnig við smámíð hefur lúsmíð að vísu smámíð, en það ekki neinn, það verið að koma hérna nema land, það einar af þessu smámíðum og það ekki neinar vitað neins smitefni í því, þetta verið starf bara að býta menn, og svo náttúrulega með fóður í. En þetta eru sem þessi veirur, núna að reyna að halda saman hvað verið lýst í hrossum, nautgripum, sauðfé, geitum og svínum. Þetta eru alls 193 veirur sem ég búin að finna í þetta. Og það nú kannski að þetta, þessi brúnu eða gulu eru það sem eru vekt á borna, það sem þessi 25% af þeim. Þessum hérna og það svipað í mönnum. Svipað í mönnum eru þetta eigin svona 20-30 veirur gerðir. Það sem ætlaði aðalega með þessum glæðir það að hér hross þessi 34 ekki vektorbornir, 11 vektorbornir og að veirurnar, sko hrossaveirurnar eða veirurnar, það er ekki mjög, ekki allar mjög tegundar sér hægt og veirur sem að hjælt að væri bara undan einhverju eina dýrategund allt er ekki þegar maður lesum að það komist í svín eða úr svínum í hross Þannig að þessar veirur hér eru bara veirur sem bara verið líst í þessum dýrategundum en þessar hérna eru og þetta svínum en hér eru sem þessu sauðfé og geitum, jórturdýr og stór og smá, það eru 14 jórturdýr og svín, það eru 11 og svo framvegis Þannig að þetta, og svo eru nokkra sem hafa mjög best stók þýsi sig og svona cirka þessi hengningum að þessu er að fara í menni að þessum veirum, að þessum 193 eru súnur Það kannski ekki alveg svona. En við förum að sér hvað þekkt hérna, þá náttúrulega hrossin langt best rannsóknir í okkur. Þegar við höfum verið í þessu faraldrum, fengið þessa faraldrein og þá höfum við alltaf byrjað á því að skoða veirurnar. Og það eru alls til í heiminum verið líst 80 veirum sem smita hross. Eða merkjum þessi veiru smiti í hrossunum eða menna fundið bæði annarkort mótefni eða veirurna sjálfa. 67 af þessum veirum hafa aldrei greinst hér á Íslandi og horfum á þessar súlur hérna. Það er 23 sem þessi veirur sem eru alls ekki hérna, það er alveg útilokaðar og þessar 31 eru þá þessar vektorbornu og 13 eru, efsti hlutin eru veirur sem við höfum ekki skoðað. Það gæti verið hérna. Það lítið klíník yfirleitt með þessum veirum það gæti verið hérna það gæti líka ekki verið hérna það er líkið að vera það ekki hérna og síðan náttúrulega innan hverja veir eða þessum 80 þá náttúrulega gríðar og stofnar breytir ekki og við erum öruglega með færri stofna af þeim sem við þó erum með heldur en það nú við erum með engar alvarlegar veirsýningar í hrossunum í okkur við erum ekki með hestainflensu við erum ekki með smitandi blóðleysi og við erum eina landi í heiminum með, sem ekki með herpes fósturlandi. Allar þessar hérna, en það sem við höfum eru fjóri herpesar, allir þessir hafa komið, alveg örugglega komið með landnámshestinum. Við erum ungdýravörturnar, þetta fundum við í mótefnum, gegn þessari við erum í hitasóttahrossum, en það var engin hækkun á mótefnum, kórunum við erum fannig í sauðsýnum, bornaveiru var eitthvað sem sýstudatti hefur að fara að skoða, og við höndum mótefni í hrossum sem vorum með töðaenginni en þessi bornaveiru mótefni sem við finnum í hrossum þau verðist líka verið í einhverjum hrossum þannig að við veitum ekki alveg hvort það var nokkuð tenging á með þessu töðaenginna og þessum mótefna sem við höndum því að við náðum ekki skoða efni við en þetta var mjög gaman að vita hvort annað búfjö hérna er með borna til þetta sauðfjö til dæmis við erum ekki skoða Nú, og síðan eru þessi hérna feitleitruður smitefni sem hafa verið að berast á síðustu áratugum til okkur sem við ykkur það eru og þau eru örugglega ný það eitthvað sagt við og sem við höfum fundið bóvæn papilóma veru í þeim auksýkingin sem hér gekk og var adenóveira að gera og síðan þessar hérna auksýkingar verður 1990 upp úr 1990
og síðan rákustu að mótefni gegn þessari á tímanum frá hitasóttinni og að hóstanum. Allt einu dukkaði dukkuðu mótefni gegn þessari veiru sem það eru þrjár sérmisgerði til að reyða veirum og þetta öndunarfæra vera. Nú, nautgripir, það eins og við sjáum þessi kassi svolítið stór. Nautgripir eru ekki eins vel skoðaðir eins og hrossin hjá okkur. 25 sem gætu verið hérna, gætu verið ekki verið hérna, en við þekkjum bara fjórar, það sem sé veiruskipta, sem er koronaveira, nautgripavörtur, það eru til svona 10-15 gerðir af nautgripavörtum og 10 metrum við, og hérna, og við vitum ekki hverjar eru hérna. Ég fann einu sem ég rafendarsmási og róta úr kálfu í Húnavarsýslu, þannig að við erum með róta hérna, en kálfarsýta ekki mikið vandamál hjá okkur, Og síðan gamma herpisveira úr sauðfé að fara yfir í nautgripi á stundum og valda illkynja slímúðapest. Sauðfé, engar alvarlegar, ginn og glöðu ekki aldrei greiðist, mæður risnaðu búið útrunu, sauðafár, sem sé pestið pettis rúminans, aldrei hér. Eina sem við vitum er orf, hún verið hérna lengi. Og svo hef ég fundið hérna óvænt herpes, gamma herpes veiruna sem fer stundin yfir í nautgripi hérna. En það er töluvert eftir að rannsaka eins og við sjáum. Geitur, þetta er aðstofna 1000 geitur hérna og það er náttúrulega sjálfsagt það sem er í sauðfé er að hoppa þarna yfir. Það eru 53 verið lýst og við þekkjum ekki neinar. Hérna hafið þið séð orð í geitin. Það sé ég svo fá að geitin, ég aldrei sé geitin á orð. Það væri kannski svo eina sem mögulega ætti að vera þarna. Stundum einhver húðsmit í geitin, við verðum aðsaka það eitthvað? Nei, aldrei fengið. Síðan fengið hérna, það er ekki á húsi, það er ekki á húsi. Það er ekki á húsi. Það er ekki á húsi. Þú aldrei sýnt mér það. Það ekki deyrulegt. Hvað séð þau? Það einfalt hún í dag. Já, 58 þekkti svínum og við þekkjum 5 hérna. Það sirkóvera sem endur vanþrifum í sláturgrísum, parvo, fósturlát og fleira. Og síðan er að dúkka upp hérna influensuveirur í svínum. Hérna Mexikoflensan, það var fyrsta sem við fengum yfir. Við vorum voru fríir af influensu í svínum fram að 2009 þegar Mexikoflensan kom. Og hún verðist vera allan úr sumubúum viðlóðandi og síðan er ég að sjá við skimunar niðurstöðunum að H1N1 svína influensa, það bara tölver há mótefni að henni, þannig að þetta er ekki Mexikoflensa og síðan þessi hér komið núna á síðustu árum og ég veit ekki hvernig þær hafa mögulega borist með svínahyrðunum, erlendu svínahyrðum, sko, þetta ekki. En í öðrum dýrum, hérlendis, hreindýr, það orf, það sáum við 2016 að þau geta smitast að erum orf, hundar, parvo, sem sé smáverusóttin og hepatitis, sem sé lifrabólgan, allir þetta sé ekki það einu sem ég manni mundi eftir og eru hér, katta parvo er kannski að fara eitthvað yfir og vía versa að þessum parvo hérna sem er í hundarnar nokkra gerði hérna til að parvo tveir, A, B og C, þeir eru allar hérna. Kettir, þeirinn bannpöllökkubinja, kattaðinni, hvítlæði og korona. Refir, mengaveirur, minkar, þá voru með plasmasýptósu í viltaminknum, þeir einstakur sinni yfir í alminkin. Kan Einar heitinn, þann greindi þetta, rabbit hemorrhagic disease vírus. Í kanninum, það drepa þeir nánast 100%. Þegar það kemur upp, við vitum ekki hvort hún sé landlag hér ennþá. Hann greindi líka þetta og bannið hann að skoða og við höndum hamster, pólvíróma veiru í þessum hamsturum hann. Mís og rottur engar þekktar, okkur eru lengi langar til þess að tjekka á handaveirum í rottum hjá okkur, eða músum og rottum, sem er alvarleg súnósa í mönnum. Útselur, hann er útselur hjá okkur allan að 1990 var með selafári, ekki landselurinn, allan að voru mótefni í honum, höfðu ekki verið 1980 og komið 1990 og ekki skoða síðan,
langreður mobiliverus eða sem sé þetta líka kvalafár huglar, ég búin að tala það og síðan einasta sem hefur skoðað hér í skordýrum lundamítillinn og þar fundust þrjá gerðir af búnjaveirum og síðan orbiveirum og þetta getur mögulega farið yfir í menn og aldrei heila bólku ég ætla að bara í alveg búin með tíma 5 mínútur eftir sér, samt ok, þetta var smitsu og við þekkjum alltaf orð hérna í sauði mjög langan tíma og þetta var búin að vera hérna í einhver áratrí eða aldrei mögulega og það er líka þekktar allan heim þetta mjög smitandi vera, þetta parafóksvera þessi bólusóttar vera raunulega og þetta byrjað sem öndunarfærsni þó að það sé húsing en líka sárasýning og við sjáum þetta lömbónu þegar þau byrja áttið að koma á þau og haustin og svona öll líkindi vegna þess að smá skurður og veira fyrir kemst að og síðan hafa svona orðveirur einhverja frá útbreytingu öðrum dýrum, geitum, nautgripum og kamildýrum, söðnautum, íkornum og selum og síka, líka í hátöndum hreindýrum í Noregi og Finnlandi og svo þetta þekkt súna eða sláttabóla eins og margir þegar ég held að þessi hendin var ekkert Hreindýr voru flutt frá Íslandi í fjórum hópum á árunum 1771 til 1787 frá Finnmörk í Noregi og í loka ágúst hafði náttúrufræðin stofnum samband hérna við aukjaldur óveðurlegar útbreytingar á ívorum hreindýrskúl sem voru að veiðast á vesturöraðum hinnastar besta Snæfells og austan Jónsár brú og þetta var hans í ljótt eftir þessum Ólaf fékk inn á grunnstofunar til sín og hún skoðaði þetta í dæjumeinafræða og klíniska breytingar var ekki í hjóstvísu sem fyrir og þetta svona einkennandi fyrir orð og svo staðfinnst að Ólaf það líka með vefjameinafræðinni og ég gerði á þessu erðaflöfnun sem tekur til allra parapoxveira sem eru þekktar í jórtutíu og það var jákvætt og svo hérna raðgreindu við þetta band og settum við upp í skildleika fyrir það sem blastaðist upp þegar maður fór inn á gagnabankana og hvað gerir þetta að fá svona næstu kemur það bara á þessu hér Já, þetta náttúrulega. Þannig að á skildega tréðinu að við þurfum tilbaka, sko, þá hreindýrin eru hérna á tréðinu og við skoðum það nánar. Þá sjáum við að skildegin hreindýr í Noregi, söðnir Noregi, hreindýr í Noregi. Þetta líkla bara leikar sem við komum með þeim og erum búin að vera þarna. Og þegar maður hugsar orð, þá erum við alltaf að hugsa með alltaf löstum í söðin. Og það sem við erum að skoða núna er það hákvæmæðum við verið að safna fyrir mér orð úr sauði fyrir austan og við ætlum að raðgreina það og bera það saman, hvort þetta sé bara saman leirum og er það. Þá er þetta kannski flutt við orðið inn með hendilván. Og svo er til sko sláttubólu efniðinir á mannaveiru og ég fæ það okkur mest dögum, hann við erum gaman að sjá hvernig það er flokkast. Það eru náttúrulega víða aðlandinu. Dottirna tíma og það tala þetta hérna að þið tónlega hérna, ekki tónlega hérna? Þannig að farið og ég tala þetta? Já Ok, þetta ásakast þessi að bóði papilóma veiru 1 og 2 og stundum 13 smita sérnum húð, fylgnið aldur og þetta sérst ofta sem reyndtíð ekki eða hestinu, þetta er meiningur þú kemst hún að basalagi húðarjum og tíðin hefur verið að aukast á Vesturlöndum af þessum leiðum og þegar við séum mann í Danmörku þá var talað að það eftir 1970 þá sáum við fyrstu tilfelli sem síðan var þetta auðvitað að það getur að einstaka margar og annarlega stundi kviðhálsi höfðu á ganglimum og það byrja sér þykkum í húð og svo verður hann hálflaus og síðan fáum við þessi æxli sem getur verið mjög ljótt og getur verið svona kálhöfs höfuð og guðka Við getum horfðið að sjálfu sér, ofta gerst það ekki og valdi hestinum óþægindum og gera nota á honum
ómögulegt og í sömu tilfellu þarf bara að lóa hestunum, það víst ekki. Já. Já. Og fram til 2009 hafði holdbeltisgæslum ekki verið lýst í hrossum hérlendis og ég bara allan að fram að þeim tíma þá talaði ég eftir að einhver sakur yfir ekki hér á Íslandi. En frá þeim tíma þá hafa 5 tilfelli verið staðfest hér með erfjaminnarnar og ég náði að magna erfðaefni upp úr einu af þessu tilfelli og þá var það sem sé Bóin Pabloma leira 2 sem mögulega í nautgripu hérna, ég veit ekki. En þá væri hún mjögulega þá ný, já, eitthvað hefur gerst til þess að hún er að fara yfir í hross. Mér finnst svona líklegasti flutningur á þess að við erum til landsins er með einhverjum reyndtíðum sem hún var með náttið ekki með sig. Já, og ég ætla ekki að tala alla líka nefna þetta, þetta var rosalega kemstileg til þetta líka. Takk fyrir Vilhjálmur. Við splæsum nú á hann tveimur spurningum þetta svo að hljóða.